بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жагьасеб къоялъ гӀайибица абухъе, кинабниги бакӀалда бугеб унтараб суал буха. ГӀагарлъи хурхинаби, гӀагарлъиялъухъе гъоркье тӀаде хьвади, унтарал гӀагаразухъе зиярат гьаби ва гьеб гуреб цогидабгиха. ХӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه». Щив чи вугонигила жив, жагьасеб къоялъ щив чи вугонилаха жив Аллагьасдаги божулев, ахир къиямасеб къоялдаги божулев, гьев чияс жиндир гӀагарлъи хурхин гьабе абе, гӀагарлъиялъухъе гъоркье тӀаде хьваде абе, гӀагарлъиялъухъе зиярат гьабе абе. ГӀагарлъи хурхинаби ккола, цинги, хириял вацал, ризкъи цӀикӀкӀинабулеб, цинги гӀумру яшавалда баракат лъезабулеб жоха. Цоги хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам: «من أحب أن يبسط له في رزقه», щив чи вугонигила жиндир ризкъиялъулъ баракат лъезе бокьарав чи, «وأن ينسأ له في أثره», щив чи вугонила жив жиндие гӀумруялъулъ баракат лъезе бокьун, «فليصل رحمه», гьев чияс жиндир гӀагарлъи хурхин гьабе абейла, гӀагарлъиялъухъе гъоркье тӀаде хьваде абейла гьев чи. Цо-цо гӀалимзабаз абулеб буго, гьаб рагӀиялъул магӀна бугила гӀумру халалъизабизе бокьарав чи абун. Цинги гӀумру халат гьабулила, цинги гӀумру халат гьабуларила, гӀумруялда баракат лъолила магӀна бугила гьаб рагӀиялъул. Цо чиясул гӀумру Аллагьас жиндиего тӀагӀат гьабиялъе цинги буссинабулила, гьанже гьав чиясул гӀумруялда баракат лъей абураб магӀна бугила гъолъул. Цоги хӀадисалда абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, квешаб цинги хвалидаса цӀунизе бокьарав чийила, ахир мекъи ккеялда хӀинкъарав чийилаха, цинги гьес цинги гӀагарлъи хурхин гьабе абейла. ГӀагарлъи хурхинаби, цинги гьебгун лъикӀ вукӀин, гьеб жо кколилаха Аллагьасулгун хурхен, гьесулгун бухьен жинца тӀаде цӀалеб жо. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, азалалдаго жиндирго гӀелмуялъулъ Аллагьас халкъ бижизе жинца къадар гьабидал, цинги хадуб гьаб бижун тӀубайзеги тӀубайдал, цинги гӀагарлъи бахъунила тӀаде. Ай, рахӀму абун цо черхги гьабунха жибго гӀагарлъиялъул, гьаб гӀагарлъи жибго тӀаде бахъунила гъоб черхалдаха. Черхги гьабун тӀаде бахъунила, гъолъги абулила: «هذا مقام الغائط بك من القطيعة». Гьаб бугилаха дир тӀаде вахъин, бугилаха Аллагь гьаб гӀагарлъи къотӀиялдасан цӀуни гьабиялъул тӀаде вахъин бугила жиндир гьаб. Гьебмехалъ Аллагьас абулеб буго: «أما ترضي أن أصل ما وصلك». Мун рази бугищилан гьикъулеб буго гъоб черхалдаха, гӀагарлъиха гъоб черхалда бугеб, черхги гьабун бугеб гӀагарлъиха, гъолда гьикъулеб буго БетӀергьанас: «Мун рази бугищилаха дудехун бухьен гьабурав чи дир рахӀматалда хурхин гьавизе?» «وأقطع من قطعك». Цинги мун рази бугищила, гӀагарлъи къотӀизе гьабурав чи, мунгун къотӀи гьабурав чи, цинги дир рахӀматалдаса къотӀизавизе мун рази бугищила абун гьикъулеб буго черхалдаха. ГӀагарлъиялъ абулеб буго: «Бугила, Аллагь, дун рази бугила». قال تعالى, Аллагьас абулеб буго: «هي لك», гьанже гьеб жо дуе бугеб жо бугилаха гьеб. Цинги дургун хурхин гьабурав чагӀи рахӀматалда хурхинавун, цинги дургун къотӀи гьабурав чи, ай, гӀагарлъи хурхин гьабичӀев чи, цинги дир рахӀматалдасан цинги вачахъунха. Гьаб буго Аллагьас азалалдаго, цинги дуниял гӀалам бижилалдаго гьабураб хӀукмуха. ГӀагарлъи хурхинаби ккола, цинги Аллагьасе мутӀигӀлъи. Гьеб жо ккола أمر بالمعروف, Аллагьас гьабеян абураб жо ккола гьеб. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب». صدق الله العظيم. Аллагьас Къуръаналда сифат гьабулеб буго: «والذين», гьедин гьел муъминзабила, «يصلون ما أمر الله به أن يوصل». Жодода хурхин гьабе, гӀагарлъи хурхин гьабеян абун, жодоца гӀагарлъи хурхин гьабулел чагӀила гьел муъминзабил абун сифат гьабулеб буго Аллагьас: «ويخشون ربهم», БетӀергьанасданги жал хӀинкъулел, «ويخافون سوء الحساب», хӀисаб мекъи ккелалдаги жал хӀинкъулел абун сифат гьабун кӀодо гьарулел руго муъминзабиха, гӀагарлъи хурхин гьабулел чагӀи. قال Абу Айюб ал-Ансарияс абулеб буго, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, абунила цо чиясха: أخبرني بعمل يدخلني الجنة». Дуца дида малъейила, дуца дида абейила гьединаб гьеб гӀамал дун алжаналде лъугьине гьабулеб. قال النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас абулеб буго: «تعبد الله لا تشرك به شيئا». Дуца ТӀадегӀанав Аллагьасе лагълъи гьабейила, Аллагьасе лагълъи гьабиялъулъ цониги чи гӀахьал гьавичӀого. «وتقيم الصلاة», дуца къойил щуябго камилго какги байила, «وتؤتي الزكاة», дуца закат сахӀги бахъейила, «وتصل الرحم», гьалда хадубго цинги абулеб буго, дуца гӀагарлъигун хурхенги гьабейила. Гьеб мехалъ гьедин дуца гьабунани, «إن شاء الله تدخل الجنة», гьеб мехалъ мун алжаналде лъугьинилаха. Дуниялалъул рокъобго кьолила гьав гӀагарлъигун хурхен гьабуларев чиясе Аллагьас гӀазаб, дуниялалда гъодин гӀазаб кьолеб мехалъ, ахираталда кигӀан кутакаб гӀазаб букӀинареб. قال النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас абулеб буго: «ما من ذنب أجدر أن يعجل الله له لصاحبه لعقوبة في الدنيا». Цониги мунагь гьечӀилаха жиб рекъараб Аллагьас гъосие гъолъухъ гӀакъуба гӀедегӀизабизе дуниялалъул рокъоб, «مع ما يدخر في الآخرة», ахираталда гьесие кьезе бугеб гӀакъубагун цадахъ цониги мунагь гьечӀилаха, «من البغي وقطيعة الرحم». ХъахӀбахъанлъи гьабиги, цинги гӀагарлъи къотӀинаби гурогоха. Гьединго абулеб буго аварагас, гӀагарлъи къотӀизаби, гьеб къотӀизабулев чиясулилаха гӀамал эхеде бахунарила. Ай, Аллагьас къабул гьабуларила гьев чиясул гӀамал. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم, абулеб буго аварагас нахъеги: «إن أعمال بني آدم», киналниги Адамил лъимадун нилъер киназего гӀамалалилаха, «تعرض على الله تبارك وتعالى», ТӀадегӀанав Аллагьасде тӀаде эхеде рахунила зобалазде, «عشية كل خميس ليلة الجمعة», щинаб рузман сордоялъ. Мисалалъе босани, къаси кинавни чиясул гӀамал эхеде рахунел ругоха Аллагьас къабул гьаризе, гьанже, «فلا يقبل عمل مقاطع الرحم». ГӀагарлъи къотӀизабулев, гӀагарлъиялъухъе гъоркь тӀаде ваккуларев чиясул гӀамалниги хутӀун хутӀаращинав чиясул гӀамал къабул гьабулеб буго. قال النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас абулеб буго нахъеги: «لا يدخل الجنة قاطع الرحم». Прямо абулеб буго, алжаналде лъугьунарила гӀагарлъигун хурхен гьабуларев чи. قال النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас абулеб буго нахъеги: «ليس الواصل بالمكافئ». ЛъикӀлъи гьабуралъухъ, жиндие лъикӀлъи гьабуралъухъ данде лъикӀлъи гьабулев чи гьев чи кколарила гӀагарлъи хурхинабулев чи. «ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصل». Кинниги хӀакъикъаталда гӀагарлъи хурхинабулев чи кколилаха, «إذا قطعت رحمه وصل», жиндир гӀагарлъи, жиндир гӀагарлъигун къотӀен, хурхен дагьлъараб мехалъ гъоб хурхинабулев, яги цо жиндир гӀагарав чи, кӀиго чи барщун вугин абун рагӀараб мехалъ гъов кӀиявго рекъезе гьавулев, гьев чи кколила хӀакъикъаталда гӀагарлъи хурхинабулев чи. Гьанже гӀагарлъи хурхинаби щиб жо кколеб, вацал? Гьеб ккола тӀаде гъоркье зияраталъ лъукӀа, цинги мискин-факъирав, цинги хӀажатав ватани, гьесул къваригӀел тӀубазабун, бечедав ватани, гьевгун хӀал рекъезабун, цинги унтарасухъе ваккизе ун, цинги кӀудиясул адаб гьабун, гӀисиназул хӀурмат гьабун, гӀисиназда малъа-хъваял гьабун, квералдалъун букӀаниги, гӀарцудалъун букӀаниги, цинги гӀелмуялдалъун букӀаниги, дуда рагӀана гӀагарлъиялъул цояв мекъи унев вугин абун, гъосда берцинго малъа-хъвайги гьабун, аскӀовеги ун, гъов битӀараб нухде вачин. Гьеб жо кколеб бугоха гӀагарлъун хурхен гьаби. قال النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас абулеб буго: «تفتح أبواب الجنة», алжаналъул нуцӀби, каваби рагьулила, «يوم الاثنين والخميس», итни сордоялъги, хамис сордоялъги, понедельникалъул сордоялъги, четвергалъул сордоялъгиха. «فيغفر الله لكل عبد لا يشرك به الله شيئا». Цинги Аллагьас чурила мунагьал гьединав гьев лагъасул, Аллагьасе ширк гӀунтӀизабуларев, лагълъи гьабиялъулъ цониги чи Аллагьасе гӀахьаллъи гьабуларев лагъасул жинца мунагьал чурулила, «إلا رجلا», гьединав гьев чиясунги хутӀун, «كانت بينه وبين أخيه شحناء», жиндаги жиндир вацасдаги гьоркьоб барщи бугев чиясунги хутӀун. فيقال, цинги Аллагьас абулила, Аллагь рахӀму гӀатӀидав вугелъул: «أنظروا هذين حتى يصطلحا». Цинги нужеца нахъе бахъин абулеха Аллагьасха, гьав кӀиявго чиясул гӀамал къабул гьаби нахъе бахъейила, гъо цоцазаса тӀаса лъугьине бегьулила. قال تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا». Нуж хӀинкъайила ТӀадегӀанав Аллагьасаса хӀалал гьабураб жо хӀалал гьабун, хӀарам гьабураб жо хӀарам гьабун, цинги гьабичӀого тун, гьаб къадалъ нуж Аллагьасукьа хӀинкъайилан абулеб буго, الذي تساءلون به, гьев Аллагь гъорлъ кквеялдалъун нужеца гьарулев Аллагь гъорлъ кквеялдалъун, цинги нуж Аллагьасукьа хӀинкъайила, والأرحام абулеб буго хадуб цун, гӀагарлъи хурхинабейила, гӀагарлъи къотӀинабеялдасаги нуж хӀинкъайила. عن أبي نعيم الأصفهانиясдасан абулеб буго, асхӀабасдасан, رضي الله عنه: كنا يوما نجلس مع النبي صلى الله عليه وسلم, цо къоялъ ниж гӀодор чӀун рукӀанила аварагасда аскӀор, عليه الصلاة والسلام. وقال النبي, аварагас абулеб буго, عليه الصلاة والسلام: لا يجالسنا قاطع رحم. Нижеда аскӀор гӀодов чӀогейила гӀагарлъи къотӀинабулев чи. Гьалаб нилъ ругеб къагӀидалъ гьабсагӀат гӀодов чӀун рукӀун руго аварагасда аскӀор асхӀабзабиха, ос абулеб буго, нилъеда аскӀор гӀодов чӀоге абейила гӀагарлъи къотӀулев чи. Гьанже гьаб бакӀалдасан вахъун цо гӀолохъанчи анилаха къватӀиве, об абурабго, ов жиндирго ункъгӀалда аскӀовеги ун, гъолдаса тӀасалъугьинги гьарун, нахъвуссун гӀодов чӀанила гьав чиха мажлисалда. Гьелдаса хадуб аварагас абулеб буго: «إن الرحمة لا تنزل على قوم فيهم قاطع رحم». ТӀадегӀанав Аллагьас рахӀмат рещтӀуларилаха гьединаб гьеб къавмалде жиндилъ гӀагарлъи къотӀинабулев чи вугев, гӀагарлъиялъухъе хьвадуларев чи вугев. قال النبي, аварагас абулеб буго, عليه الصلاة والسلام: «إن الله لا يعمر بالقوم الديار». ГӀадамазда гьоркьоб цинги бугеб цо къавм сабаблъиялдалъун цинги гьезул рукъалда баракат лъолила, «ويثمر لهم الأموال», цинги гьезие Аллагьас боцӀи кьолила, «وما نظر إليهم منذ خلقهم بغضا لهم». Цинги гьел, цинги Аллагь гъозухъги балагьичӀилаха ццин бахъиялъул бералаздалъун. Гьанже гьедин гӀажаиблъи гьабун гьикъулеб буго асхӀабзабацаха аварагасда, гьеб кинила гьедин букӀунеб абун, аварагас абулеб буго, щайила гъодине гъозие бугеб абун, «بصلتهم أرحامهم», гьез хурхинабиялъул гӀолила жидерго гӀагарлъи, гӀагарлъи цӀехолеб букӀиналъул гӀолила гъоб къавмалъ. Гьединаб кӀудияб жо буго, диналъул вацал, гӀагарлъи хурхинаби. ГӀан Аби ХӀатамин абулев асхӀабасдасан бицунеб буго, бусурманчиясе диналъул васасдаса барщизе ихтияр кьоларила лъабго къоялдаса цӀикӀкӀун. Щай? Щайгурелъул аварагас абун бугелъул гьединан. Гьасин кӀиявго дандги чӀван, гьезул тӀоцеве кӀалъарав, ай тӀоцебе салам кьурав вуго, цин лъикӀавилинги абун буго аварагас. ТӀоцеве салам кьурав цевеккун алжаналде унев вуго. Гьавго асхӀабас нахъеги абулеб буго, аварагас абунила абун: «ومن هجر أخاه سنة», щив чи вугонагилаха, жив жиндирго вацасдехун бащун, «كان كسفك دمه», жиндирго вацасдехун, инсул вацасдехун, эбелалъул вацасдехун, гӀагарлъиялъухъун бащун вугев чилаха, «كان كسفك دمه», гьев чи вукӀунила гьев чиясул би гӀодобе тӀурав чиясда релълъун. Гьанже: «ومن مات وهو مهاجر أخاه». Гьанже гьав чи, гьав жиндирго вацасдаги барщун гьав чи хвананилаха, «دخل النار», гъов чи жужахӀалъуве лъугьунила. Аллагь гурхӀани гурхӀун вукӀунила гъов чи, гурхӀани гъов жужахӀалда вукӀине вугила. Аллагьас бицаралда гӀамал гьабизе тӀоцебе диегиха, хадуб нилъее киназего тавфикъ кьеги, жакъасеб къоялъ цо гьитӀинабго пикруги гьабун, цо гьитӀинаб жо дарслъун босизе нилъее киназего Аллагьас тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.